Здравствуйте! В эфире новости, в студии Луиза Хатуева, и коротко о главных событиях к этому часу. Чечня отметит день рождения лучшего из людей. Вай дукха конкурс еш ю, хьан бутт чекхбаллалц йийр йолуш ю, Къуръанаш, мовлидаш, сагӀанаш. В правительстве состоялось заседание оргкомитета по подготовке. Страна чествует героев Отечества. Россия гордится своими героями. Подвиги совершаются не ради медалей, не ради орденов. Люди рискуют собой ради спасения других. Чеченские школьники также почтили память отважных сынов Родины. Перенять опыт силовиков из Поднебесной. В Чеченской Республике не так давно были совсем нелёгкие времена. Благодаря самоотверженности и героизму чеченского народа мы смогли его полностью искоренить. Делегация из Чечни посетила Китай. Главное событие для северокавказского медиасообщества. Эта камера работает в режиме супер слоумо, используется в основном при съёмках спортивных мероприятий. В Пятигорске завершился второй день форума СМИ. Мусульмане всего мира отмечают еженедельный праздник Благословенная Пятница, в которую верующие начинают свой день с обязательной коллективной молитвы. Для совершения джума-намаза Рамзан Кадыров вместе с соратниками прибыл в мечеть имени Хамзата, дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. В своей проповеди Бай-Али Тевсиев рассказал о жизни лучшего из людей, ниспосланного Всевышним как милость для миров. Говорили здесь и о дне рождения посланника Аллаха, который в этом году приходится в ночь с 10 на 11 декабря. Богослов отметил, что к этой дате верующие республики читают салаваты, а также проявляют усердие в богослужении. Къуръан чохь Дала вай пайхамаре боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألم نشرح لك صدرك». ХӀай пайхамар, оха хьан накха шор ца бира. «ووضعنا عنك وزرك». Ахьа хьайна тӀехь ду моьттуш, сагатдеш долуш долу къах, оха хьуна и къин мохь бай ца бира. Бохуш долчун маьӀна Ӏеламнаха хӀун ду аьлча, даимна а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, сагатдора аьлла, ша маӀсум волушехь, къинош шегара дойла а доцушехь, даккхийрачу къинойх, кегийрачу къинойх пайхамарш Дала ларийна буйла а хуушехьа, даимна а пайхамар сагатдеш вара аьлла-кх Делан агӀонкахьара, Делах кхерар шен чӀогӀа хиларна. Дала цу хьокъехь аят доссира аьлла: «ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك», хьалха, «وما تأخر», хьалха дӀаяхана йолуш йолу заман чохь а, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолуш йолу заман чохь а, ахь ден долуш долуш долчу къиношна АллахӀ Дела гечдина ву хьуна аьлла, цунна самукъадаккхарна дуьхьа Дала и аят доссира аьлла. Оцу пайхамар дахар, цуьнан сират, цуьнан адамаллин лакхара хилла долуш долу маьӀна девзан болуш болчу нахана пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тахана дуьнен чохь массо а Ӏилманчаша а, дукха баккхийрий, керста динехь болуш болчу Ӏилманчаша а, тахана къобал а дина, оьрсийн маттахь аьлча, признать а дина, дӀахӀоьттинарг хӀун ду аьлча, Дала хӀокху лаьтта кийра вай пайхамар санна долуш долуш долу адам кхин даийтина ца хилар, оцу кепара лакхара гӀиллакх долуш долу адамаллин лакхара маьӀна и санна гойтуш деана Дала адам даийтина ца хилара, кху дуьнен чохь бусалба болчара хӀетте-витте а, мукӀарло дина Дела сецна хӀума ду иза, бусалба боцчара а, тахана дуьнен чуьра дӀакхелхинчул тӀаьхьа а, бусалба берш, бусалба боцурш а, оцу пайхамарна санна адам зиярте доьдуш, хӀокху лаьтта кийрахь кхин адам доцуш, и пайхамар санна Дала даздина, адам доцуш ша кхоьллина волушехьа, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, нахаца и мел атта хилла аьлча, нахаца и мел кӀеда-мерза хилла аьлча, тӀаккха «بعثت رحمة» олуш хилла-кх цо, ша къинхетамна ваийтина ву Дала. «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Уггар хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш кхочушдан ваийтина ву ша Дала олуш хилла. Пайхамар муха вара боху хьуна аьлча, цуьнан куьцаш, сипаташ дуьйцучу меттигехьа, шега салам делла, шега куьг делла волуш волуш волу стеган куьг дӀа ца хоьцура хьуна цо боху, цо дӀахеццалц. Цунна халахетарна кхоьруш. Ша цуьнга дӀаделла долуш долу куьг хьама ца озадора хьуна цо. И муьлхачу динехь валахь, и шен юххера накъост валахь, и асхьаб валахь, оцу кепара чӀогӀа адамаллица бара хьуна цунна болуш болуш болу ларам. Массо а адамо лорура хьуна иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оьгӀаз воьдуш йолуш йолу меттиг муьлха яра аьлча, дин хьурмат дойтучу меттигехь цигахь воьдура аьлла-кх. Дуьненан белхаш цхьанна а балхана оьгӀаз воьдуш вацара иза аьлла. Дин хьурмат дойтучу меттигехь, оцу меттигехь оьгӀаз воьдура иза, оьгӀазло чӀагӀйора цунна аьлла. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан дахар, вайна ма-хаъара, хӀокху деношкахьа пайхамар вина денош, буьйсанаш ду вайна тӀекхочушдерш. Пайхамар шена чохь дуьнен чу Дала ваийтина беза бутт бу хӀара. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ша хӀокху баттахь боккъала а, оцу пайхамар дахарехь, цуьнан сиратехь ас весет до массаьрга а, дӀахезаш болчаьрга а, кху чохь болчаьрга а, Ӏарб маттахь ца яьшча а тахана дуккха а, оцу пайхамар дахарх лаьцна язйо ша шуна хууш болчу маттахь, оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь цуьнан дахарх лаьцна язъеш дуккха а жайнаш ду вайна. ТӀаккха и жайнаш дешарца, оцу пайхамар дахарца некъ лаца хьовсарца уггар хьалха сайн дегӀе а деш шуьга а весет до ас. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ша боккъала а динехь нийса хилла болу, хаза хилла болу кхетам лойла вайна. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ша Дала оцу Ӏаламан къинхетамна ваийтина волуш волу пайхамар шафаӀат дуьненахь а, эхартахь а вайна а, элчан умматна а хуьйла. По окончании проповеди прозвучал призыв на молитву. Верующие выстроились в ровные ряды и под предводительством заместителя муфтия республики Ансара Хециева совершили джума-намаз. Пребывание в мечети завершилось обрядами тасбих и вирд. Мусульмане готовятся отметить день рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Вопросы подготовки к торжеству обсудили в правительстве. Здесь состоялось заседание оргкомитета по празднованию дня появления на свет лучшего из людей. Все подробности в следующем материале. В ночь субботы на воскресенье мусульмане отметят день рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Ежегодно эту дату в республике отмечают масштабными религиозными мероприятиями. На заседании оргкомитета по подготовке к празднованиям Рамзан Кадыров отметил, что этот год не станет исключением. Всё должно пройти на достойном уровне. ХӀора районехь, юьртахь, тӀаккха вай тӀекхуьуш долчу Ӏорна довза а довзуьйтуш, тӀаккха вайна ваьшшана калла а доккхуш, пайхамар дахар, Делан салам-маршалла хуьлда, тӀаккха дуккха уггаре хьалха вайна массарна а дона, цкъа дагахь ца хилла вай дайшна дона. Школашкахь, садикашкахь пайхамар хестош, Делан салам-маршалла хуьлда, тӀаккха конкурс хир ю на государственном уровне дона, нах вовшах беттар бу аьлла. Цкъа вайна дагахь ца хилла делахь дона, вайна Дала дона, Делан пурбанца бахкийтина болу овлияаш дона, царна вайна дийцина йолу зама ю хӀара дона. ТӀаккха оцу заманахь вай хилар, вай ирс долуш нах ду-кх дона. ХӀунда аьлча вайна олуш хезна ду-кх дона. Элсанар тӀе дона, хьан бӀаьрг тоьхна хьажа, элира Дала, айла тайвелла дона. Тахана-м сан муридаш дона хьийзош бу кхана дона, сан мурдийн кошкалла хьадуьху хьо дона гӀала аьлла дона. Вай массо а дона, махкахь мел волуш Ӏедал белхало вехаш верг хӀора а цхьана вирдан тӀехь волуш ву. ТӀаккха цхьана овлияан, тӀаккха и овлияаш вайна тӀехь долуш хилар бахьана долуш, вай тахана Нохчийчохь Къуръан а, суннат чӀагӀдина, лардина, хӀора а доьзалехь марздина, тӀаккха иза Ӏама а деш, тӀаккха цуьнца кхетам кхиорехь бераш, доьзалш кхиор хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха селхане муха яра аьлча, шуна дагадогӀу и, суна-м иштта дага а ца догӀу и. Къуръан Ӏамо йиш йоцуш, пайхамар, Делан салам, хастош, мовлид деша йиш йоцуш, дӀаяхана коммунистийн зама а эр ду вай. Цул тӀаьхьа ваххабисташ баьхкича, цара а дона, пайхамар хастийча, Делан салам-маршалла хуьлда, хьо ширк деш ву, хьо Делаца накъост веш ву. Дала дона хаставе боху, салават дилла боху, шен цӀерца ша цӀа хӀоьттина ву боху, хӀокхара дона ахьа и хастош, мовлид назмешча дона, хьо ширк деш ву дона, хьо хӀун деш ву дона, хьо жоьжахати гӀур ву дона боху. Цара хӀунда боху дона? Шайгахь ийман доцу дела. Шаьш дона, пайхамар, Делан салам, бийцина болуш шаьш нах уьш хир бу аьлла дела. Да ма а дона, вай махкахь дона, и тоба енна яц дона, хир яц, тӀаккха цхьа шеко йоцуш, иза вайна пайхамар везар, Делан салам-маршалла, беркатана дӀа а бевлла оцу чуьра. ТӀаккха вай маьждигаш, минбарш тӀехь дона, вай дуьйцуш дерг Къуръан, суннат ду, шариӀат, тӀарикъат ду, овлияийн некъ бу, и хилар бахьана долуш вай кхиамаш бу. Цундела тахана вай дайша вайна битина болуш болу некъ овлияаша мовлид бутт тӀебогӀалар бора. И мовлид бутт болчу хенахь къаьсттина дона, мовлид назма ешар, музрият ешар, чохь хӀоранна доьзалехь дона. И 12-гӀа буьйса мовлид бутт дона, лар йолу къаьсттина дона. Массо а меттахь хӀоранна чохь хилар де аьлла дона. Вай керлачу хенахь даима, даима чохь хилла бу суна дагадогӀучу хенахь дона. Массо а заман чохь дона. В наше время в республике можно свободно исповедовать и изучать ислам. Для этого созданы все необходимые условия. Даже в самых отдаленных районах Чечни построены мечети, работают школы хафизов. В ходе встречи Рамзан Кадыров рассказал и о своей недавней поездке на Ближний Восток, где он встретился с известными религиозными деятелями. Некоторых из них глава республики принимал и в Грозном. С ними он обсудил вопросы, касающиеся ислама, в том числе и внешнего вида мусульман. Цуьнга хаттар динера ас дона. Паранжаш ю, ле хьиджаб ю дона, бусалба дин ван бохуш ерг аьлла. Маккахь хьаьж дечу заманчохь уггар езачу меттехь хьала хӀунда йоккху и паранжа, хьиджаб куьцахь дӀа хӀунда хӀотто и дона? Цо боху, паранжа цхьана меттехь лелае аьлла дац боху ас. Хьиджаб ю-кх, бат, куьйгаш ган йиш ерг, любой меттехь дӀаойла хилчахьана. ТӀаккха шу къоман культура ца хуьлу, шу къоман Ӏадат ца хуьлу дона аша лелош хила духар. Иштта ду-кх и дона. Вай долчохь, ас боху, тхан культура ю боху ас, тхо хелха а довлу, тхан илли ду, тхан гӀиллакх, тхан Ӏадат а дона, тхан динан накъост хила хьадеана ду дона. Тхан гӀиллакхций, Ӏадатций догӀуш ду аьлла эцна къам ду тхо дона. Массо а къам тӀемаш беш дайа а дойуш эцна, оха тхан гӀиллакхца догӀуш ду аьлла тӀеэцна ду тхан дона. Оха и дин даиманна тхоьга и тхан дин лардайтина, тхан яхь ю, тхан яхь, тхан гӀиллакх, тхан майралла цуьнца йоьзна ю дона. Суна чӀогӀа хазахетара шу король Катаре вахча, иштта хелха волуш гича. Цигахь Катарехь болчара музыка тӀе а йиллина, и приветствовать веш хелха волуш, суна чӀогӀа хазахетара дона. Со хелха волуш гича дона, хӀара мунепакъ ву дона, гойчара хелха волуш олий, тхуна шу хетачул идеологича болчу наха дона, со вийца ваккха ютуб чу кхуссуш, важа кхуссуш, важа кхуссуш. Бусалба пачхьалкх ю Саудовская Аравия дона. Бусалба нехан дог дош. Айхьа сайн дагахь ойла ю ас. Со хелха валар барам суна сайниг дона. Цхьа а кхин дагахь кхин хӀумаш дац суна дона. Майралла, яхь, доьналла, вай нохчийн хелхар цхьа амал, хьайн чехкалла гайта а лаьа, дог дош хелхар ду дона. Ценигам дела более спокойно хелхар ду дона, цениг иштта квартал ластош, тур ластош, иштта более спокойно хелхар ду цениг. А вайнигам цхьа шовкъе дош дона. Цхьа чу дог вай карцах доккхуш дона. Цо дуьйцуш долу хӀуманна дона, къамелехь вай долчу и цхьа хьеший баьхча, царна тӀехь духар ца хилча, вай долчохь болу наха вай хьийзадоккху дона, ой, бохуш. Цара боху дона. И цхьа хьан виъний ахь духар ду, ахь хӀунда хьийзош ву бах духар ду бохуш. Ахь дог ма дац цуьнан хуьйцуш дерг дона. Кхин башха чам боцуш цхьа меттаза ца хилчахьана дона. Кхин хӀума ма дац, баьлла цо дона. Иштта чам боцуш хӀума меттаза ца хилча хӀума ма дац бах цо дас дона. Ас соьга хӀун де боху? Нохчаш. Нохчаш цхьа стаг ма вайта, зуда ма яийта, керстанаг ма вайта, бусалбанаг ма вайта, хӀара ма вайта, важа ма вайта, хӀара ма де, важа ма де. Со ма тӀанча бац. Со светский государствехь вехаш ву. Массо а пачхьалкхашка дона, массо а пачхьалкхашка дона, муьлхха а дона, низам, дуьнен чу долуш долчу, цин база балгӀеш, шайга ваза а велла, дӀахӀотталуш ву ша беше. Вай дукха уггар чӀогӀа сиф деллаш. Рамзан Кадыров резко осудил тех чеченцев, которые пытаются давать оценку работе богословов Чечни, находясь при этом в другой стране. Чаще всего эти люди не только не имеют никакого отношения к религии, но и своих детей воспитывают в чужой культуре. ХӀо чохь шен вежарий бу бохуш, бах бохка а бехкана, уьш тӀеман кӀел а кхийсина, нах хӀаллакбина, бой дӀа а бахана Европе йолу, массо а меттехь бой дӀа а бахана, юха а дона, Нохчийчохь хӀара дан деза, Нохчийчохь хӀара дан деза, цӀа волий, ахьа дехьа дона. Вай ийман дац хьан, стагал яц хьан, доьналла дац хьан, хьан вара да стаг ца хета хьуна, цӀа вола ахьа, ден мохк бацара дона. Юха вай даха ца дуьту-кх. Вай собар дуьнен чохь мел йолу бусалба пачхьалкхашна мегаш хилча, современном мире дона, шайга исламский организацияш дона, тахана решенеш принимать еш хилча. Мохь баьлла массо а меттахь болчу нехан шайтӀанашший, братья-мусульманашший, шииташший, Кадыров Саудовской Аравии извиниться дан вахана аьлла. Валлахи, биллахи, таллахи, Дала дуьне, эхарт декъаза дойла. Вай йина йолу конференци цхьана дашна тӀера юхавер волуш хилча, ле йойтур ма яцара, ле йийр ма яцара. Валлахи, биллахи, таллахи, аьлла, ас боху дона, иза некъ Ахьмад-Хьаьжин некъ хӀун некъ бара хьуна аьлча, Къуръанций, суннатций охьабиллина некъ бара и. Иза вайна чул чӀогӀа Россин пачхьалкхехь болуш болу бусалба нахана юкъахь кхин питанаш ца хилча, оьшуш конференци яра и дона. Кадыровс муха йоьху извинение? Кадыровс извинение йоьху аьлла дага ма диъ, шайн луъ аьлча, тӀаккха соьх дац дона. Ле ас цхьа дош, ХӀокху чохь волу шиъ кхийсуьйту хилла нах бу тӀехь, цхьа дош ас нагахь санна юхадаьккхинехь, ле цхьа дош ас ваххабиш бойур бац аьллехь, уьш муьлш бу ас буьйцуш болу нах? Такфир деш болу нах бу. Уьш муьлш, салафиташ бу уьш, хаварижаш бу уьш. Тхан зударий шайн хьанал бу, тхан даьхни шайн хьанал бу бохуш. Тхан чу а баьхкина, тхан дайа фатваш луш догӀуна лелла болу нах, и идеологи йолуш болу нах бу оха буьйцуш болу нах. Уьш оха байа а байина, уьш оха бойур бу. Царна тхо кхаьчча, тӀекхаьчча меттахь догӀуна, топ тохар хьалха оха дийр долуш хӀума дац. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уьш байа аьлла. Иштта дарий вай догӀуна? Аравелла и шайтӀанаш догӀуна. Царна лаьа догӀуна, Саудовский Арави догӀуна, тхан ключевое государство догӀуна, в мировом сообществе догӀуна. Ша дерриге догӀуна, ницкъ болуш пачхьалкх ю и. Цара вайца гергара галдала лаьа догӀуна. АлхьамдулиллахӀ, цигахь болуш болу нах хьекъал болуш нах бу хӀинца догӀуна. Жима стаг ву догӀуна, Мухьаммад бин Салман, ша сан жимахо ваша ву олуш. Кхечу стаг ву догӀуна. Шайн дуьххьара шайна и ала хабар тӀе ма диъна, хӀан-хӀа, шен Рамзан вевза. И тайпа хир яц, аша дуьйцуш дерг нийса дац, элира ша бохура цо. Ас цуьнга дӀа а элира догӀуна, хьан Мединатехь йина йолу взрыв хьан йина ю? Цара йина ю. Саудовская еш взрываш Йеменехь хьан дуьхьал тӀом беш волуш бу? Уьш бу ас буьйцуш болу нах. Тхан дика къамел хилар, шуна хаийта ма боху аса догӀуна. Нахана а догӀу хаийта а боху. Хаза цхьа вежараллехь догӀуна. Хаза къамел хилар, цул тӀаьхьа ша цу хьавойтур ву шу аьлла стаг селхана дӀа а вахана, хьа а веана. ЧӀогӀа вай беш болу болх шуьца Ӏеламнах цуьнца вовшахкхетта. Шаьш догӀуна, вай беш болу балхана реза хилла хилар, шайн кхечойн юкъахь вай Ӏеламнах шайна безаш хилар, массо а билгал а доккхуш, хьан бохуш бу массо а пачхьалкхехь болу нах. Вайца гергарло ца дийцинарш муьлш бу догӀуна? Пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда догӀуна, ца везаш волу нах бу. Царна вай ца деза, хӀунда ца деза? Вайна пайхамар везан дела. Царна вай хӀунда ца деза? Хьовсийша, вай пайхамар догӀуна, Делан салам, дуьнен чу ваьлча, и де даздеш ду вай аьлча. Пайхамар волчу дуьнен чу хилла и бохуш, дӀабуьйлу-кх аса. Хилла дера, хӀунда ца хилла догӀуна? Пайхамар ша билгал доккхуш ца хилла ша дуьнен чу ваьлла де догӀуна? ХӀора оршот, Ӏуьйра даздеш ца хилла пайхамар ша дуьнен чу ваьлла де, Делан салам-маршалла догӀуна? Вай догӀуна эзарнашкахь миллиардами догӀуна пайхамарна Дала дилла бохуш болу салават дуьллуш догӀуна, Къуръанаш доьшуш, пайхамар везар, вовзийтар, цуьнан доьзалш бовзийтар догӀуна, массо а беран и чудуьллуш, баккхийчара и марздеш, хьадогӀуш, и де билгал даккхар бидӀат ду и бохуш бу хьан делахь. Иза ца деза царна. Пайхамар догӀуна вовзийтар ца деза царна, и марзвар ца деза царна догӀуна, делахь. И сийлахь вар, и догӀуна, и хаставар ца деза, дуьнен чохь массо а метта гайта а гойтуш вай, и дича ца деза царна. ХӀунда ца деза? Шайна и ца везан дела. Отметил глава региона и тот факт, что Международная исламская конференция, которая прошла в Грозном в августе, была очень плодотворной. В ней приняли участие более 100 видных богословов и мусульманских деятелей из разных стран. Об этом событии узнали во всех уголках мира. Невольно послужили этому и враги ислама, которые пытались критиковать резолюцию конференции. Вай конференци юхутун беркат мел чӀогӀа ду, хьовсийша. И шайтӀанашка догӀуна шайга дуьйтуьйтуш, беркат сов долуш. И шайтӀанашка шайга дуьйтуьйтуш, цара оцу чӀогӀа дийца ца даьккхинехьара, Сауди пачхьалкхехь болу коьртахь болчарна, массо Эмираташкахь болу коьртахь болчарна, Катарехь болу коьртахь, Кувайтехь болчарна. Нохчийчохь гӀалахь хилла йолу конференци юьйцур ма яцара догӀуна. Мел чӀогӀа йийца яьккхина Дала цунах беркате, хьовсийша догӀуна. Грозный, Ӏеламнах, и Дала цхьана дика балхана, вай эвлаяаш йийцина йолу зама юй, шу ойла йита, и заман цаьрга билгал йоккхуьйтуш, цаьрга шайга догӀуна, иза боьхачу нахе юьйцуьйтуш, иза дикачу наха тӀе печать тухуш дӀаб болу догӀуна. Иза боьхачу нахе, иза питана Делан мостагӀашка юьйцуьйтуш, хӀан, гой шуна, боьхам, шен боьхам гучуелла шуна ю, хӀан, гӀалахь егам хьан хилла догӀуна, нийса догӀуна, конференци олуьйтуш, и печать тухуш, массо а пачхьалкхехь болчара догӀуна. Мел чӀогӀа беркат хилла шуна, хьовсийша. ХӀоккхул жима йолу Нохчийчохь, хӀоккхул жима йолу гӀалийчохь йина йолу кӀеззиг хила болуш болу Ӏеламнах вовшахкхетта болуш долу конференци оццул дукха беркат хилла догӀуна. И конференци бахьана долуш Саудехь болуш болу Ӏеламчу нехий, Россехь, Нохчийчохь болу Ӏеламчу нехий юкъахь мел чӀогӀа чӀагӀлур йолуш ю. Цара мел чӀогӀа беркат хир долуш ду. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бой догӀуна. ХӀунда аьлча церан шайн йолуш йолу проблемаш, цара шайн догӀуна вай дуккха самабохуш, дан вайга цаьрга догӀуна къамел ду. Цара дуккха догӀуна финансировать еш хила вай, цара дуккха приостановить йина шайн финансированеш. Разные течения еш йолу. Дуккха дика белхаш мел баккийча беш бу дона. Уьш дона, хаза несан чӀогӀа дона, пайхамар везаш бу, Делан салам-маршалла дона. Диа мазхӀаб ду чохь дона, Саудовский Аравияхь. Сунниташ бу шайн Ӏедал балхашкахь дона. Суна бакъдерг дийцича, и тӀарикъат нах бу, и хьал дуй цара. Суна цо Мухьаммад бин Салманца дона, шайн чохь долу хьал дуьйцуш, ша берг чохь министрш болуш дона, цо дуьйцуш долу хьал дуй суна хиъна дац дона. Ас цуьнга ала яра, тхан понимание, Саудовский Аравия хилча ваххабист ву аьлла, тхан понимание хилла тхуна. АхӀа, боху цо, дац дона. Мухьаммад бин Салман, хӀун боху дона, Ӏабдул-ВахӀаб. Иза дона, женщина стаг ма ву и бах дона. И дийне вац защищать дан. Шай святой ву ца бах. Шен гӀала чу стаг ма ву и бах дац дона. Шай святой ву ма ца бах дац дона. Массаре ма ду женщина дона, яздина дона. ТӀаккха вайн хаьа ма, тӀаккха хаьа вайн церан отношение дац. Цо нийса ма боху. Шаьш террористашна дуьхьа ма ду дона, дуьххьара отказать шаьш ма дина дона. Бен Ладенех. Дуьххьара. ХӀан-хӀа, боху, оццул тхан дика къамел хилла, оццул хаза дона, тхо тхай дона. Ровзате дахана дона, нохчийн мохк, къам, вай некъ беха, вай цӀа даьхкича дона. ХӀан, Кадыров извиниться дан ваханера, хӀун яздинарг ваханера. Вай извиниться дан вуьйцу волу стаг дона. ХӀокху дуьненахь мел волу стаг дуьхьал а вогӀий дона, церан паччахьийн кӀентий, вежарий, ша берг дуьхьал а богӀий, дӀа а вуьгий вогӀу цӀа. Извиниться дан волу стаг къайла а ма вуьйр дац хьуна. Цхьанне гана кхоьруш. ЮьхьӀаьржа хӀуттий, охьа а таӀий ма вуьйр, извиниться дан вуьйцу волу стаг дона. Корта айббина дона. ХӀокху некъа тӀехь дона, вай бахьуш болу некъ бовзийта лаа лаьаш. Кхин масех пачхьалкхехь болчохь бовза а бовзийтина вахана-кх дац дона. ДӀакхачийна хьалха дона. День рождения лучшего из людей в Чеченской Республике будут отмечать и в дальнейшем, заверил Кадыров. Это необходимо в том числе и для того, чтобы подать пример подрастающему поколению. Пайхамар везар дона, гучудаккхар, вайна и везар дона. Вай гучудаьккхича, вай тӀаьхьенна дона. Цунах масал хир ду. Вай дайша бохуш, вай тӀаьхьеча, вот тхан ден дайша иштта лелара пайхамар, Делан салам-маршалла бохуш, уьш кхин сов шаьш нах балахь, пайхамар дона лела гӀертар бу. ТӀаккха вайна кӀезиг долуш долу хӀума, вайна мовлид бахьана долуш, вайн чохь болу кӀезиг кхо-виъ стаг гӀовш ду кхета йиш йоцуш, кӀезиг барам ворхӀ стаг, барам гӀовш кхеташ, боккха болх хеташ дона, и кхета йиш хилча, вай дайша лелийна болуш бу барам, и вайн гар бахьана долуш, тахана вайна оккхул беркат хилла-кх вайн дона. А тахана хӀара беркат вайн гуш хилча, вай тахана, вай тӀаьхьенна дона, и муха лелийна вай дайша, аьлла царна дона, Дала мукъ лахь дог-ойла дона, церан токхе хилийтархьама, иза агӀор дона, дог-ойла а йо вай. Вайна пайхамар, Делан салам, везий, тӀаккха иза, и везар дона, хӀоранна дона, иза дона, шен цӀийх ду и дона, ахьа мел чӀогӀа веза бахарх дона, шена и веза ца велча, везалур вац, и ца веза йиш яц дона. ХӀунда аьлча Дала дуьнен чохь и саннарг кхин кхоьллина а воцуш, аьлла тхан байа аса хьехам бира, тхан и саннарг дона, кхин кхоьллина а воцуш, кхин дуьнен чохь кхуллур а воцуш дона. Ӏаламех къинхетам беш вайтина вай пайхамар, Делан салам-маршалла, цундела вай тахана дуккха вай дикачу балхашкахь совдогӀуш ду иза. Пайхамар везаро, Делан салам-маршалла. Цундела тахана вай дуккха конкурсаш еш ю, хьан бутт чекхбаллалц йийр йолуш ю, Къуръанаш, мовлидаш, сагӀанаш. И ду-кх вай, и даздар. И даздеш аьлча вайна дона, всю жизнь шайн чохь къаьркъанаш а муьйлуш, даздина болуш болчу наха юкъара суьпа болуш болу нах буй, царна хӀун моьтту? Пайхамар вина де дона, хьо даздеш ву аьлча, царна хӀун моьтту? За здоровье бохуш, даздан деза моьтту царна. ТӀаккха царна чекх-ойла шайтӀано дона, шайн кхин цкъа а кхин жизнь, кхин цкъа а дуьнен чу кхин ма гина болуш, и ду моьттуш арабовлу уьш дац дона. Вай и де, вайна деза ду и, хӀунда аьлча вай и де бахьана долуш, вайх Дала къинхетам бийка хилар цхьа а шеко яц-кх вай, хӀунда аьлча пайхамар, Делан салам, шен уммат дона, ша дерриге а дона, ялсамани ца дахча чугӀур вац ша бохуш вайх дона, дог лозуш вай уммат да хилча, иза умматах хилар сатуьйсуш вай хилча. ТӀаккха муха вай муха вазвийр вац, вай мел хьан муха хьан гӀур вац, вайна муха везар вац, аьлла хьовсийша. Муха эр ду, пайхамар хастийча, иза хастийча дона, и хьахийча, хьарам ду муха эр ду, дац, и хьо ширк деш муха эр ду. Вай ахь цхьа а шеко, Дела цхьаъ ву ахь, пайхамар бакъ ву ахь, Делан салам-маршалла, эвлаяаш къобалдеш ву ахь, дац хир ахь. Дела цхьаъ ву ахь. ТӀаккха пайхамар бакъ веш ву ахь, дац дона. А важа долу хӀумаш церан дац церан уьш дона. До, уьш хӀун тобанаш ю дона. Пайхамар дӀаваьллачу хенахь дона. Чехка динера хийцаелла хӀумаш юй. Церан тӀаьхьенаш ю уьш дона. Ца хилча, церан сомненеш хир яц. ХӀунда аьлча хьуна дага муха догӀу Делаца накъост ван? Хьо зерате волуш, хьуна дага муха догӀу тӀаваф дан? Хьо тӀаваф деш ву хьо зерате волуш. Хьуна дага муха догӀу хьаьжцӀа веача хьо тӀаваф дан зератехь? Хьан беркатан го баккха хьо зератехь? Тешарца ма дай бусалба дин дона. А Делан ницкъ бу со. О ходе подготовки к празднованию дня рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует, рассказал муфтий Чечни Салах Межиев. ХӀара бутт болабелча дуьйна схьа массанхьа деша Къуръанаш, деша мовлидаш, дохкуш салаваташ ду тӀаккха. Вай массо а муфтият, ДПРЛ, ПУТ, РИО, ва тӀаккха Министерство молодёжи, Иман клуб, массо а цхьаьна а болуш еш дӀайоьлхуш конкурс ю, баш-баш конкурс ю. Цхьаерш йина ю, цхьаерш дӀачакхйохуш ю. ТӀаккха, Дала мукъ лахь, иштта вай оцу Ӏуьйранна, вай массо а хенахь ма-кхеттара, массо а вирдехь болуш болу нах вовшах а кхеташ, Делах а хьахош, са хуьлучу заман чохь, тӀаккха иштта зикар, Дела хьахор цигахь иштта саца а дина, доӀа а дина, тӀаккха музарет а оьшуш, вай пайхамар дуьнен чу валарна, тӀаккха салют луш, цул тӀаьхьа вай чу дахана Ӏуьйра ламаз а деш, иштта пайхамар а хастош, вай бинарш белхан мел дӀа а луш, доӀа а деш, Дала мукъ лахь, иштта вовшах кхета а, къахьега а, дӀабоьдуш болх, дӀа тӀебийр болуш болу болх, иштта нийят долуш, дӀабоьдуш болх бу, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда. ХӀара вай дӀабахана болуш болу дайша, уьш цара сатийсина болх бу хӀара, шайн хӀусамехь мовлад ца ешуьйтуш цаьрга, йоьшуш верг Сибрех а гӀоьттуш. ТӀаккха оцу тайпана хьийза а бина, иза суна чул дика шуна массарна а хаьа. Делахь, Делан къинхетам, алхьамдулиллахӀ, хьалха а баьлла, Ахьмад-Хьаьжин беркатана, Дала гӀазот къобалдойла цунна, хӀара паргӀато а яьлла. Хьан беркатана хӀара паргӀато лаьтташ а ю, тӀаккха хьайн ма-тов, ахь ма-боххура динца Дела хьахо, духар леладахь, доьзал кхабахь, Ӏуналла дахь, маьрша баха а йиш ю. Дала мукъ лахь, иштта къахьоьгур ду-кх вай, Дела реза хуьлда. В этот месяц тысячи жителей Чечни и мусульмане всего мира читают салаваты за лучшего из людей. В религии говорится о многократном воздаянии за это благое дело. Лариса Джабраилова, Ислам Расуев и Дени Хавхаров. Новости. Страна отмечает День Героя Отечества. Праздник учрежден в 2007 году. В современной России 9 декабря чествуют обладателей высших государственных наград трех эпох: имперской, советской и нынешней. Владимир Путин провел торжественный прием, на который были приглашены более 300 военных и гражданских лиц, проявивших особое мужество и героизм. Среди участников мероприятия — Герои Советского Союза, Герои России, кавалеры Ордена Славы и Ордена Святого Георгия. В их числе председатель парламента Чеченской Республики Магомед Даудов и заместитель командира 46-й отдельной ордена Жукова бригады оперативного назначения внутренних войск МВД России по чрезвычайным ситуациям Алибек Делимханов. Отмечу, что традиция чествования героев Отечества возобновлена в 2013 году по указу Владимира Путина. Россия гордится своими героями, причем всех исторических эпох и всех поколений. Подвиги совершаются не ради медалей, не ради орденов. Люди рискуют собой ради спасения других. До конца исполняют свой воинский, служебный, гражданский долг. Проявляют истинное благородство, волю и твердость. И герои Отечества всегда были и будут в России на особом, самом высоком счету. Проходят годы, даже столетия, но их мужество остается в народной памяти. Я сердечно поздравляю с праздником всех приглашенных и всех наших героев, которых, конечно же, просто не может вместить этот зал. Желаю вам всем здоровья и мира. Каждый из вас вписал свою, но яркую страницу в историю России. Искренне благодарю вас за все, что вы сделали. Поздравление по этому поводу опубликовал и Герой России Рамзан Кадыров. Вот что написал на своей странице глава Чеченской Республики. Это один из самых великих праздников, когда народ с гордостью говорит о своих славных сыновьях, совершивших ратные подвиги, защищая Родину и граждан России от внешних врагов, террористов, особо опасных преступников. Трагические события прошлых лет поставили наш народ перед выбором: быть уничтоженным международными террористами или встать против их банд и защищать свою землю и свою Родину. В самые тяжелейшие для Чечни дни наш первый президент, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров, открыто объявил войну врагам ислама, чеченского народа и всей России. Под его руководством и при поддержке федерального центра мы выкорчевали зло, восстановили мир и порядок в Чечне, сорвали планы западных стран и их спецслужб спровоцировать хаос, осложнение ситуации, кризисные явления и развал России. Мы безгранично благодарны президенту России Владимиру Путину за решительную поддержку и помощь в этой борьбе, за исключительно высокую оценку мужества и жизненного подвига Ахмата-Хаджи. На пути священного газавата ушли в праведный мир Ахмат-Хаджи и тысячи его боевых соратников. Везачу Дала къобалдойла церан гӀазот. Они навечно останутся в истории России, в памяти народной. Героизм и мужество проявили в этой борьбе наши братья, герои России Магомед Даудов, Алибек Делимханов, Вахид Усмаев и многие-многие другие. Вечная слава героям России Мовлади Хатуеву, Муслиму Исмаилову, Сайпуди Ларсанову, Магомеду Ташухаджиеву, Ризвану Басханову, Амиру Загаеву, Юсупу Эльмурзаеву, Руслану Бацаеву, Ахмеду Завгаеву, Беслану Тепсаеву и другим, удостоенным высокого звания посмертно. Мы произносим все эти имена с глубоким уважением, и сегодня тысячи наших бойцов, проходящих службу в различных подразделениях вооружённых сил страны, готовы в любую минуту по первому же приказу Верховного главнокомандующего Владимира Путина выступить с оружием в руках на защиту нашего Отечества, России. К знаменательной дате подготовились и школьники республики. В одних образовательных учреждениях появилась военная атрибутика, в других провели различные акции. Таким образом, молодёжь напоминает о подвигах отважных сынов Родины. Подробности у Тинатин Вазашвили. Этот стенд ребята готовили целый месяц. Здесь есть и фотографии сотрудников, погибших при исполнении, и послания школьников родным, павшим в боях. Их должны помнить, потому что они остались в истории, они оставили свой след. А без них мы бы сейчас могли бы даже здесь не быть. Они воевали за нас, чтобы мы могли нормально, спокойно жить на этой земле. Одним из них был мой дядя. Он работал в МЧС и погиб при исполнении своего долга. Ко Дню Героев Отечества в гимназии проводят открытые уроки. Детям рассказывают о подвигах чеченцев в военные годы. К празднику в гимназии планируют провести и конкурс рисунков. Это герои, которые отдали всю свою жизнь, чтобы мы жили в счастье и в мире. Этот праздник для того, чтобы мы не забывали имена этих героев, наших героев. Этой знаменательной дате уделили внимание и в районах республики. В Шелковском районе почтили память героев Отечества. Перед жителями муниципалитета выступили творческие коллективы. А в Грозненском районе к памятной дате приурочили торжественное событие. Школе в селе Комсомольское присвоили имя Героя России Ризвана Басханова. Во время проведения операции по захвату участников незаконных вооружённых формирований в 2002 году Ризван бросился на гранату, сохранив тем самым жизнь своих сослуживцев. Звания Героя Российской Федерации он был удостоен посмертно. Дала гӀазот къобалдойла вай Россин пачхьалкхан турпалхо, Нохчийн пачхьалкхан первый президент Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла, цуьнца юхахӀиттина болу цуьнан гӀоьнчий, харц аьлла яхь, юьхь йолуш болу кӀентий ара а бойла, иштта кху чохь таханлерна дерг, тахана вай вовшахкхетар бахьана, вайна хууш ду, вовшахкхета аьтту бу вай, дехьа-сехьа арадовла аьтту бу вай, вовшийн ган йиш йолуш ду вай, дош ала йиш йолуш ду вай. Массо а меттехь Нохчийчохь долу хьал диканца даьржина хьадолуш ду. А в этой акции приняли участие школьники со всей столицы. Ровно в 10 утра в память о героях Отечества в небо запустили воздушные шары цветов георгиевской ленты. Так почтили героев во всех крупных городах страны. Таким образом, дети показали, что не безразличны герои Отечества в нашей республике и в целом в стране, и что наши герои доказали, что именно благодаря этим героям сегодня республика и вся страна процветает и мирной жизнью живёт. Этот праздник отмечают в России уже 10-й год. В этот день жители страны отдают дань памяти героическим предкам. Тинатин Музашвили, Лариса Джабраилова, Зелим Закаев. Новости. Чеченская делегация гостит в Поднебесной. Главная цель — перенять опыт китайских силовиков в обеспечении безопасности и борьбы с терроризмом. В рамках визита гостей из Чечни ознакомили и с новейшей техникой и вооружением. Розана Цамаева продолжит. Это первый визит российской делегации после подписания соглашения по борьбе с терроризмом между сторонами. Помощник главы Чеченской Республики по силовому блоку Даниил Мартынов и начальник управления Федеральной службы войск Национальной гвардии России по Чеченской Республике полковник полиции Шарип Делимханов вместе с инструкторами Международного учебного центра сил специального назначения посетили выставочный зал, где представлена зона технико-экономического развития государственного уровня. Для гостей провели экскурсию и рассказали об истории создания зоны. Площадь выставочного зала составляет более 1500 квадратных метров. У них порог инвестиционный — это от 500 миллионов юаней до миллиарда юаней. Зависит от, то есть, если у компании меньше денег, они здесь не смогут зарегистрироваться, получается. Вот в этой зоне, в этой зоне экономической. 那么那个企业入驻之后，他会享受哪些优惠呢？ Если ты преодолеваешь этот порог, 包括建设方面。 Если ты преодолеваешь порог, то ты получаешь некоторые преимущества, налоговая база, да, легче, да, аренда помещений легче, кредитный сервис, кредитный статус, инфраструктура готова. То есть тебе нужно преодолеть этот порог. Интерес китайских коллег к Чечне не случаен. На протяжении нескольких лет триумфаторами чемпионата мира среди силовых спецподразделений были именно они. Однако в прошлом году победителем престижных соревнований стала сборная России, состоявшая из сотрудников различных спецподразделений региона. Именно после этого делегация из Поднебесной посетила Чеченскую Республику, где китайские коллеги смогли ознакомиться с экипировкой и вооружением наших бойцов. В рамках визита в КНР чеченская делегация также встретилась с руководством политико-юридической комиссии Коммунистической партии Китая. На встрече представители китайской стороны рассказали об экономическом развитии СУАР, а также о своем опыте по борьбе с терроризмом. 但是在这个反恐维稳方面呢，新疆也是我们中国这个反恐维稳的一个主战场。 Синьцзянский район является очень важным платформой по борьбе с терроризмом и сохранению стабильности. Мы знаем, что терроризм — это общий враг всего мира. И общий враг, конечно, вот наших двух стран. Первое мероприятие, которое принимали со стороны компетентных органов, то есть силовых структур, вот именно войска общественной безопасности, то есть спецслужбы Комитета государственной безопасности, войска внутренних дел и так далее, и так далее. Второе мероприятие — это точностный удар по терроризму, то есть путем научно-технической путем. В свою очередь, помощник главы республики по силовому блоку Даниил Мартынов рассказал об опыте Чеченской Республики в борьбе с международным терроризмом, подчеркнув, что в этом деле важен комплексный подход. Причем не только с помощью передовых образцов техники и вооружения. Огромную роль в этом играет духовно-нравственное воспитание, которому в регионе уделяется большое внимание, добавил Мартынов. В Чеченской Республике не так давно были совсем нелегкие времена. Но благодаря самоотверженности и героизму чеченского народа мы смогли не просто победить международный терроризм у себя в регионе, мы смогли его полностью искоренить. В то тяжелое время у нас находились боевики-наемники более чем из 50 государств мира. И нами сейчас накоплен огромный, колоссальный опыт по борьбе с международным терроризмом. Наши регионы очень похожи, очень схожи не только с точки зрения географии, так как СУАР является приграничной территорией, и с этой точки зрения нам тоже очень интересен опыт. И Чеченская Республика тоже является приграничным районом и является на сегодняшний момент щитом на южных рубежах России. Впереди представителей чеченской делегации ждет показ новейших передовых образцов техники, снаряжения и экипировки. Китайская сторона поделится опытом организации общественной безопасности в проведении спортивных и массовых мероприятий. У нас запланирована поездка в самый большой в Китае учебный центр ОМОНа. с полным ознакомлением. Очень большой центр, нам интересен их опыт, нам интересно, по каким направлениям они развиваются. Кроме этого, у нас намечено несколько совместных тренировок с китайскими спецслужбами, тренировки по тактической и огневой подготовке. Ну и ещё много различных мероприятий. Для Чеченской Республики этот визит также представляет немалый интерес, поскольку Китай сегодня лидер по внедрению новых методик и применению самых современных образцов техники и вооружения. Визит делегации в КНР продлится ещё 3 дня. Розана Цамаева, Дани Хавхаров. Новости. В Пятигорске завершился второй день форума средств массовой информации СКФО. Здесь прошла панельная дискуссия на тему СМИ и интернет, тренды развития интернет-рынка, круглый стол «Религиозная журналистика на Северном Кавказе», традиционные печатные СМИ и многое другое. Напомним, съёмочная и техническая группы ЧГТРК «Грозный» со вчерашнего дня находятся на месте и обеспечивают информационную поддержку. Чеченскую делегацию на форуме также представляет руководство Министерства региона по национальной политике, внешним связям, печати и информации, агентство «Грозный информ» и другие ведущие СМИ региона. Сегодня же состоялось и награждение участников форума. Наша коллега Аза Вахаева стала лучшей в номинации «Живописный Кавказ» в разделе «Лучшее видео». Сегодня форум посетили заместитель полпреда в СКФО Михаил Ведерников, губернатор Ставропольского края и глава Северной Осетии. Гости оценили и стенд, подготовленный нашей компанией. Экспозиция Чеченской Республики. Мы рады вас приветствовать. У нас представлена как печатная продукция, так и продукция, не продукция, а инструменты работы нашей телерадиокомпании. Печатную продукцию у нас, к сожалению, растащили. Хотели также утащить эту замечательную камеру, но мы не дали, потому что она очень дорогая. Эта камера работает в режиме супер слоумо, означает, что она снимает видео со скоростью 150 кадров в секунду и используется в основном при съёмках спортивных мероприятий. Стократный зум, как механический ручной, так и цифровой. Также телекомпания ЧГТК «Грозный» использует в своей работе вот такие вот коптеры. Кстати, касательно именно этого коптера, можно сказать, что это бывший боевой товарищ главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова, потому что именно этот коптер участвовал в съёмках. Как вы помните, все, наверное, следили, летом этого года глава республики участвовал в тренировке спецназа в горах республики. Именно этот коптер также снимал всё это на свою камеру. Камера снимает в режиме 4К. Время работы коптера полчаса, дальность полёта полкилометра. Ну и сегодня методы видеосъёмок доходят до того, что оператор должен не только уметь хорошо снимать, но и обладать даже некими акробатическими такими способностями. Если позволите, я вам покажу инструменты, которые мы используем. Это гироскутер и электронный стабилизатор Ronin. То есть оператор, находясь на гироскутере и держа в руках вот эту систему стабилизации, грубо говоря, оперативно заменяет железную дорожку такую, по которой обычно выставляется камера. Также оператор использует более упрощённую версию стабилизатора. Как вы видите, все эти приборы снимают в режиме 4К. Ведерников также отметил, что форум играет огромную роль в объединении СМИ округа. Исходя из того, что мы видели, вот региональные площадки, можно сказать, что и форум, и, собственно, региональные площадки очень сильно эволюционируют, и нам это приятно. О том, как прошёл форум, наши коллеги расскажут в специальном репортаже информационно-аналитического выпуска «Новости 7» в это воскресенье. И напоследок предупреждение от МЧС. 10 и 11 декабря на дорогах региона местами ожидается гололедица. Будьте внимательны и соблюдайте скоростной режим. На этом всё. Оставайтесь в Грозном.